Same Arkanor modde ze góthona gun góthaiye, Arkan Armye same style, same kahani, same history. History bolte hondilla, Arkanor modde Rohingyare zendilla niki maijje, dóijje, haitte, zulum goijje. Yá Bangladecó Bangali zin asé, hínor loiyóre same kahani, same issue ókkol toiyar gorí gorí góthona ókkol góthar diya. Hotá no buzó? Tóile añí buzí Bangladecor department zetará gorinda bahini asé, tader bertotar harone aziya jinis ín góthi ai faredde. Kiyá hoilé Arkanor modde eto boro boro góthona góthi ai zargói de. Arkan háli on mani cúdu Arkanor Rohingya dec sára ói gelgói, doriyat bácce mori giyói, dec bidec ói zargói, yián no. Yián fisali ar bohút kessú asé. Arkan háli onor modde Bangladecolla beci hóti. Añí nize bektigoto báfe báfi sindi hoóidde hotá yián Bangladecolla beci hóti, kiyá hoódde óile. Ziín Arkanor modde zaiyóre Rohingyare ei party ókkole zulum goijje, Bormar sorkare hítaralloi nain gorí no faredde cúde haron ki hoibar né? Main Chinattú tará sóhojogita faiyé, main China border loiyóre. Ditiyo hotá óilo Indiattú sóhojogita faiyé, titiyo hotá óilo Bangladecor modde tará hestan lo, Bangladecottú tará dase adan padan goré. Bangladecor modde ziín Kakrasuri, Bandarban ziín asé, inor modde tará Buddhistor bolbola beci. Tará yar age lóti nai bong, aijja bout bosórot tará jinis ín gúrai gúrai aiyér. Arkan yián háli goríbolla zedún mehénnot goijjé tará, beggín Bangladecor Bandarban, Kakrasuri Buddhist zetará asé, ítarar sóhojogita, ítarar sát. Aziya Arkan háli gorí baade yá Bangladecot laiggé niya, yá Bangladecor modde ken open dokkene ostro hoçé hoçé loiyé sóna. Yá ekkán dusra dóilla ki, kessú óile ítara nenge ta gare dase Bangladecore kalar goríbolla, Bangladecore issue banaibolla. Tará ki Rohingyare genocide goijjé de jinis yián buzí zaibolla, aziya Bangladecor modde tará zaga ba zaga send up ókkol gorer. Bangladecor Bangaliye añárare upozati ókkolore zulum gorer. Bormar modde añára zendilla niki send up ókkol goijjí, bibinno decor modde añárare Bormar sorkare zulum gorer, Bormar Buddhiste zulum gorer, e bari zulum gorer, ói añára zendilla send up gorí duniyare funaiyí, aziya Bangladecor modde same issue ibá loiyóre ki goredde? Same endilla ekkán issue banai, ítara ei party usong goríyóre ki goredde? Bangladecor issue banadde endilla. Issue ki hoódde cúde, añárare Bangaliye añárare zulum gorer, añárar gór furai de félar, añárar maa boinaindóre rape gorer, añárar folla gorer, añárar dorsona gorer. Eén hoiró, Bangali eén hoiró, ítara hoódde añára upozati, ítara Bangali, añára Buddhist, ítara Bangali, Musolman. Ítara añárar zulum gorer hoó, yá send up ókkol gorer, bibinno zagar modde omuk gorer, somuk gorer, eén gorer, eén gorer, eén gorer. Yián mani ki, Arkanor modde Rohingyare zulum goijjé de, genocide goijjé de jinis yiánore eyewash goríbolla. Tóile ín honikka báfiyore nosar, hás gorí kiyólla hoilé, hás gorí beggúne Rohingyar gola, yá norom to, beggúne Rohingyare gola thibo yá asé de. Hotá no buzó, zeikká sai dekí de Rohingyare gola thibo de beggúne. To añárar bútore bul ókkol asé, añára yó naingere bul, political bul, koumore koum zulum gorir, koumore koum torture gorir, koumore aziya dekó olfo cómor bútore hotát gorí tará hodún manúic zorot ói faijjé, hodún manúic ektal ói faijjé, hodún manúic ek sáte ek sound gorer. Aziya añárar bútore ká, aziya sádharon añárar gurufór modde hodinor aziya, aziya añí dekí de 3 mac gurufór modde silla silli goredde. Fottóm hoódde thiañ tuló, thiañ tuló, ditiyo hoódde fran dibolla, titiyo hoódde óile boinna uiththé de inolla. Eén goitte goitte 3 lak, 3.5 lak hoódde thiañ hodún uiththé, thiañ hariyot rakiyum, hon diyum, hare diyum, hoçé goijjum, eén goijjum, hoódde yá ekkán fura gelo. Abar hoódde election goró, abar hoódde falana goró, abar hoódde election goró, ekzone select goijjé, vote zitte. Hoódde íba endilla ká, íba hala ká, íba leng ká, íba theng ká, íba falana ká, íba de ei issue gorí gorí, ei issue gorí gorí, añárar ín táibo de endilla. Ar uitará ká, uitará ká, ekzone dhak dile beggúne aizar goi, ekzone zeilla icára goijjé endilla. Hotá buijjó né? Hítara íba mani leader íba zodi leng ó, íbare mani zar, íbar hotá fúni zar. Ítara beggín ek son, ek abas. Añárar ín ká, añárar ín gurufór modde ekzone ekká hotá hoiyé niki, yián loiyóre icáratte to Arbir modde hó hoiyóre tec mar de, Arbi, Arbi, Arbi. Kiyá beggín to Arbi no zano to? Arbir modde Arbi hó hoi Kuran hádis loi loi gura gura tec mar de ekzone ekzone. Gura gura icárat icárat guli goredde, icárat icárat bom mar de. Ó bái, foti híngsa dóngco gore manúicore. Hínsa zar bútore, ze koumor bútore aibó, bedat ze koumor bútore táibo, ekzone ekzone manobota, manon no manon jinis ze koumor bútore, e koume honodin kamiyab ói no faribó. Tóile íba hon koum óibo na, añára Ruáingga koum. Hotá buijjó né? Íba añára Ruáingga koumor bútore añára faiyí, añára dekí. Sai táikki de aijja bout dinor. Ki soledde? Issue ekkán for ekkán, ekkán for ekkán, ekkán fúto amra moni faribá. Ói no fariyó, no faribá. Aijja 3 mac mula ek ekzone Saudi Arab zitara 20 tiya dóre mace no dhukó, 20 tiya mane 600 tiya. Mace 600 tiya dóre MB hosta goijjó tuáñra, net hosta goijjó. Hotá hoói aiccó de, hazar hotá, behar hotá hoói aiccó de, ítara hosta goijjó 20 tiya, fúinno de ítara hosta goijjó 20 tiya. Dóle Saudi Arab de Malaysia hítara zodi mace 500 tiya dóre hosta goijjé, Bangladecót asé de ítara, e fúinno de ítara hosta goijjé 500 tiya, no fúinno de, iya, hoói aiccé de híte hosta goijjé 500 tiya. Tóile e group or modde 500 manúic asé. Zodi mace 500 tiya dóre hosta goijjó dóle mace 2.5 lak tiya. Tóile 3 macor modde hodún giyé? 7.5 lak tiya tuáñra fuzi andi ruzu goró, tuáñra dóngco goijjó diya. Hazar ham ekkán no goró, hazar hotá ekkán no. Hazar hotá ekkán hoilé, zodi hazar hotá ladde, hazar hamolla zodi 1 tiya hóros goillé, íba hazot aiyé. Íba duniyat hazot aibó, ahératot hazot aibó. Ar íba añára íba bekar ói gel diya. Tiya uá be fuzi andor hók hon añára mehénnot tiya hazar somo beggín borbad dila diya. Buijjó né? Untú kutti aiyé ar zon ekkán mari di félai. Untú kutti aiyé ar zon mari. Tóile bazi solluk bolte kessú nai. Solluk hodin kessú no óibo. Mana no mana. Añár bútore zodi ar uggúa manúicoré mani loi no fari dóile, íbaré zodi añí ustad mani no fari dóile, íbaré zodi añí murubbi mani no fari dóile, íbaré zodi añáre añí boro mani, boro mone gorí dóile, honodin kamiyab ói no faribá, honodin kamiyab ói no faribá. Hínsa bad do, tuñí zeto rambas gat diba gat do, tuñí fañstola bilding goró, tuñí zeto boro háfes óiba, tuñí zeto boro mastor óiba, tuñí zeto boro mufti óiba, tuñí zeto boro Saudi Arabor cék óiba, tuáñr bútore ekkán ki asé? Ki táa foribó? Lumure hóde jinis yián táa foribó. Manúicoré manobota, manúicoré mana de no mana jinis yián táa foribó. Tuñí nizeré nize de añí folana, añí ena beci cúndor gorí kerat fori fari, añí ena cúndor gorí sithi liki fari, añí ena cúndor gorí dec sola zaniyum. Eén hoiré nizeré nize, añí ena kabel, añí ena gurur modde bácon di zani. Eén hoiré nizeré nize kabel buziyóre, ar zone hoibó de, ar zone ki hoór yián no báfot dóile, ar zone maner né, ar zone buzer né, ar zone tuáñre support gorer né, yián zodi no manot dóile, honodin kamiyab ói no faribá báiyain. Honodin kamiyab ói no faribá. Rohingya báca beci suza, Rohingya spoken, Rohingya hotá beci suza. Samma hotá no, iín añí hoiddin, Mok hotá no. Buzibálla cesta goijjó. Dóngco ar uá no foribó to. Dóngco ar uá no fore. Dekó, sokór dekó dóro na, beggín kamiyab. Añára dóngcor tolat así de, añára dóngco. Kiyólla fore na? Nattefak, hínsa, naforadi. Yiánolla buli. Buzí faijjó buli acá buli, zetodin niki nizeré nize nizor dilottú hínsa baár gorí no faro, zetodin niki nizeré nize sóñço mone gorí no faro, nizeré nize, hoine, ar zonoré, murubbiré murubbi manai no faro, ar zonoré zase, iya gorí no faro. Baró zinna kabain de, ibá endila de, iín hone goijjé, uún hone goijjé, e sób kahani iín gorí gorí tuáñra Bas, Allah taala baki hoi no fari, añí ki óibo, ki no óibo, añí to no zani. Baki Allar átor hotá, endilar modde zaibo de, din zar gorí diba, gónta zar gorí diba, hone ar no faiba. Din zar gorí diba, hone abbar firi no aibo. Buzí faijjó de niki tuáñra, enta ar no, din ibá barot de Allah. Ibá din Allah barot de, gónta ibá Allah barot de, endila buzí de añára etolla, añára aijja nattefakor modde así de, fossator modde así de. Añára zeto niki gónta ibá zar gorí diba, kimoti gónta, ibá kimoti din, ibá kimoti cómoi, yián ze báfi faribo, ar ibá kimoti manúic, ibá añí uggúa, añí zendila manúic, uibá hendila manúic, ibár hotá yián kimoti, ibá manúic kimoti, ibá bála manúic, ibár zoriya bála óibo. E hotá iín zodi añára zetodin nizeré nize báfi ai no fari, nizeré nize hoi mani no fari, etodin añára hono kamiyab ói faittam no, kamiyab ói faittam no. Buijjó né? Hendila oinno oinno zat ókkole nizeré nize sóñço mone gorí, ar zonoré boro mone goijjé de, ustadoré ustad mone goijjé, alemoré alem mone goijjé, murubbiré murubbi mone goijjé, fañs zone ziyán hoiyé yíanoré mani fele. Ítara to etodin guruf fúdana banda no fore honodin. Ítara edilla guruf loi feçer feçer gorá no fore, 3 mac, 4 mac, 1 bosór fan. Hotá buijjó né? Ze ziyán hoiyé yían rait. Aiyó hoilé aigiyói, dóro hoilé dóri felaiyé, lora hoilé lora felaiyé. Hotá buijjó né? Añárar eçé ká fissá firisa, fissá firisa. Nauzubillah, Allahu Akbar, Allah beggúnore hedayot douk, Allah buzibálla cesta douk. Koumor koumot zedún dóngco goijjé añára, endilla honó zati añárare dóngco gorí no fare, añárar honikka dóngco gorí no fare. Israile aijja etó bosór foijjonto zaga zaga hospital der, WFP kúler, omuk gorer, omuk gorer, omuk gorer, mosjid falla gorer, dasana gorer, fuainde matá utte nisilor. Cúde kiyólla, itarár ekkán uddecco asé. Tará Musolmanor iman yián mozbut, yián kimoti, yiánoré ekkána gorí dak félaibolla, yiánottú louthai aníbolla bout bosór mehénnot gorér. Kintu aij foijjonto kamiyab ói no fare. Kintu añárar koumoré añára koume olfo cómor modde dóngco gorí félai faijjí. Olfo cómor modde dóngco gorí faijjí. Olfo cómor modde dóngco gorí. Maramari, hanahani, dóradóri, laçalaçi, ekzonor faidalla arekzonor hóti gorír, ekzonoré zulum goríbolla arekzone oinno ekkán rasta use gorír, arekzonoré hóti goríbolla areggúa department use gorír. Ó báiyain, iín zotodin niki nizor bútottu eri zagói, nizor koumoré báiyain mani no faro, nizor bóinoré maaré maa mani no faro, zati bóinoré zati bóin, nizor bóin banai no faro, arekzonor maaré nizor maa banai no faro, honodin kamiyab ói no fariba. Zeto group baniba bañdo, zeto committee baniba bañdo, zeto zuddó goriba goro, honodin, honodin, honodin zeikka zaiba ekka nakamiyab óiba de. Buzi faijjí buli acá gorir, bul buti óile maf gori diyo. Assalamu alaikum rahmatullah.